orang dibalas nyaman, ada nasi kucing mereka. Di kontraktor 16 jam 10 naik gue harganya. Parang lagi tetap jalan tuh dia. Hah? Baik pada kantor lagi. Kiri ke kanan semari. Kanan. Gitu. Yang sebelum ambles ke? Ah gitu lah dia. Kadang biasa operator setengah hari dan gaji ada cukup. Di situ kan payah. Payahnya. Kalau ada sahabat kan di situ, kalau ngambil uang. Jelas dia. Alat kaki pun pakai. Pasang di kaki alat kaki. Wow. Aku nunggu ya, akan bosku yo, mesti mau ya. Ada ngomong dulu.
Mau ambil ke? Dia beli alatnya ya. Mau ngaku Mau. mainkan itu tahu nyupir tahu. Oh, udah tahu kau nyupir? Tahu aku nyupir. Lama jalan kerja ya. Ada kode ya. Lagi. Ngeceknya. Iya ke? Iya tadi. Helper ya. Iya. Jalan helper ya. Tapi itu udah iya jadi yo pakar udah susah. Tahu pengalaman sedikit ya. Mantap. Ada pengalaman kerja. Sampai 1 menit. Ah, deh, sekian.